Jean-Paul Dam, bonjour. Bonjour, Jean-Claude. Merci d'être invité cette semaine de l'édition spéciale Qui est Jean-Paul Lam ? On voit souvent, hein, je vous ai vu chanter, faire la danse du dragon, même être un artiste, j'ai pu comprendre. Oui, bon, quand j'étais jeune, j'étais plus artiste. À l'époque, c'était, voilà, pas mal de shows, de spectacles chinois, de dragons, de kung-fu, la musique, la danse, je faisais tout à l'époque. Et après, Jean-Paul Lam, mais en fait, j'ai fait 5 ans en France pour mes études, 15 ans en Chine pour travailler, et après 20 ans, je suis rentré à Maurice, c'est en décembre 2017. Ayant pour but, ayant pour un petit rêve d'aider, de retourner pour le pays, aider l'île Maurice, de ramener. Pourquoi ce choix de retourner ? Parce que généralement, quand on regarde un peu les jeunes, on dit, bon, Maurice, ça ne nous intéresse pas, on reste plus à l'extérieur, on fait sa vie, on a une belle vie à l'extérieur. Ouais. C'est pour ça, si on regarde un peu mon carrière à l'époque, 15 ans en Chine, 15 ans en Chine, c'était à l'époque, moi, je suis dans le domaine de haute fashion et luxury, c'est-à-dire, et tous les grands fashion shows de Shanghai Fashion Week, moi, je suis invité spécial, le film festival aussi, mo andan, et deux fois sur le tapis rouge, le film festival de Shanghai. Et toutes les connexions haute fashion luxury, c'est pour moi, c'est mon milieu créatif. De Shanghai Expo, et mo ti enn des meilleurs représentants de la France de Shanghai Expo au marketing. Nou fer boukou bann événementiel pou zot. Nou ti fer pou le pavillon de Belge, tout ça. Et ouais, mo ti pe tre, c'est très bien, ti pe tre fly, nou pe dir. Et soudainement, mo ti fer pa mal d'échanges avec Maurice et mo fer boukou bann miss vini, bann fashion show à Maurice. Et mo santi, tou dimoun, kan zot zwenn mwa, zot dir mwa, "Mais Jean-Paul, to dor bien laba." Ok, kan to dor bien laba et isi, mank kiksoz ladan, mo dir, "Mais pourquoi pas?" Soudainement, mo vremem pa kone kouma ena, ti ena enn ti rev, pe dir, "Mais mo bizin retourn Maurice." C'est quoi l'appel du sol, on appelle ça l'appel du sol ? Ouais, bann la dir l'appel du sol. Ziska zordi, mo pa tro kapav rakont sa, kouma li vini. Et c'était un coup de tête. Mais je crois pas, généralement, c'est lié à une parent, c'est un parent qui, mama manke, papa manke, sœur manke. Parfois, voilà, arive ki sa bann mank la. Non, oui, voilà, c'est logiquement, laplipar bann dimoun retourne, bann zenn ki retourne, c'est à cause de la famille, ou pran relev de business, alors ki mo pa dan okenn de ka. Ok, paran, papa, mama, très bonne santé. Et mon frère encore toujours en France, un grand docteur en France, mon petit frère. Et moi, par contre, et le business, non, paran, so bann business fini ferme. Mon paran ti fini pran la retraite, tout. Ok, et moi, mo retourne, pour moi, c'était un rêve. Je pensais que, en fait, kan li vini, kouma li ti sagrinan, c'est parce que kan mo ti pe retourn Maurice en vacances, la capitale de Port-Louis, Port-Louis, mo ne dan Chinatown, mo grandi dan Chinatown, le cœur de la capitale, li n'est plus comme avant. Ki ti ena, nanye pa ti ena. Li vid, to pa trouv inpe loto, inpe magazin avek zot roulo shutters. Ok, ki ti ena, ariv 3 er edmi, 4 er, pena nanye. La jeunesse, la capitale, dan midi, mars marse, dan le plus concentré, inpe plis ki bann labank laba, le kartie bann labank, kan ou marse, ou trouv laplipar bann dimoun kostime, kravate, me sa vitalite la pena, sa jeunesse la pena. Marse avek enn ti dipin, mars marse, the pacing, nou pa pou santi nou dan kapital de Port-Louis. Alor ki avan, ena boukou mouvman, boukou trafik, pin, loto ronpe, bisiklet, motosiklet pe traverse isi laba, me tou dimoun ti prese, laktivite ti la. Ti enn sinerzi, ti enn lenerzi ti la, zisteman, pena. E bon, kom mo ti gagn lasans, savedir Lasinn, 15 an an Sinn, mo trouv Lasinn, setadir, li kase an trwa faz. Lafaz kan li koumans devlope, savedir li koumans enn bil so nivo filozofi. Apre, li koumanse kan li pe ouver li avek lemond. E le trwaziem faz, kan zot ti pe vreman compete. Zot selebre le 40e aniverser de relans ekonomik. E alor ke le dernie 15 an, mo fer li laba. Savedir, mo trouv dimoun, savedir, mo trouv bann Chinese, bann dimoun, zot ti pe lor bisiklet, enn sel kou zordi, zot avek Maserati. Mo pa pe dir enn BMW, Mercedes, nanye. Sa sanzman trouve. Tousala akoz de enn sel pwin. Travay dir, le dur labeur, que ça. Donk, ou fer parti du progrès de la Chine, alor. Si nou kapav konpran bien seki ou fek dir mwa la. Ben, bien sir, mo fer parti du progrès de la Chine, surtout de Shanghai. Mo pa dir Lasinn, Lasinn enn gran pei. De Shanghai, ena boukou ki mo'nn amene de Shanghai. Mo'nn partisipe dan le devlopman de Shanghai dedan. Le premie marse Noel an 2010, avan 2010, pa ti ena okenn marse Noel. Le konsep de marse Nwel a Shanghai, se mwa ki amenn li. Kouma sa fer enn Morisien ki amenn enn kiltir ki n'est pas chinoise dan enn kapital, on va dire, industrielle, commerciale comme ça ? Mais ça n'a pas été de tout ressort. Par exemple, des gens, qui tu veux faire avec capitale ? La Noël pas fêtée en Chine, nous. Oui. Mais voilà. Ouais, c'était ça. C'était ça parce que, en fait, mo kontan partaze. Se lide de partaz. Savedir, mo, kan mo ti an Frans, mo ti a Strasbourg, enn mo bann meyer moman de Strasbourg, sete le marse Nwel. E kan mo vinn an Chine, mo get le Nwel inpe pena le mood, mo dir, pourquoi pas amenn sa konsep la. E an 2010, kifer mo ti resi amenn sa konsep la, petet, mo karyer inn bien fly, setadir an 28 an, mo ti enn general manager enn lotel 5 etwal a Pekin. Ok, enn gran lotel ladan, e, ouais, pa mal de Morisien ti vini dan sa lotel la. E apre, an 2010, sete an 2008, e mo ti pe partisip le kote, savedir Beijing Olympic, mo donn pa mal de koudme. Apre, an 2010, mo retourn Shanghai pou le Shanghai Expo. Ok. E a se moman la, mo trouve seki mank enn tipe ladan, mank inpe le feeling de international. Mo amenn sa le konsep de marse Nwel. E le marse Nwel, kan ou fer sa premie fwa, toultan se la mem soz, ou mem ou sponsor tou. Ou al rod ou bann permi, ou bann permision osi, ou al sponsor le kote LED, tou bann latant, tou sa, rod bann partisipan vinn partisipe. Enn gran lari ki nou fer bloke laba, sete tre anime. E to bien, a lepok la, si pou ena plis de lanbians, nou ena bann vin so ki nou fer gratwitman, nou fer livre, nou fer partaze avek lezan pou fer dekouvrir se kwa le vin so. Ok, ki nou fer ladan, me se demann boukou lozistik, demann boukou lefor, nou fer li. Le premie, nou ena de konpagni, me premie enn de de, pa kone sa ki premie, segon. E le premie, nou apel sa networking event a Shanghai. Sa, se nou. Enn konpagni fransez, sa, o marketing, mo konpagni, se enn dan nou de, le premie. Me tou le mwa, nou fer boukou bann networking event, bann fashion event, bann art event. Ladan, mo donn koudme le kote art, le kote art, mo galeri dar a lepok, sete Fellini Gallery, nou ti top 5 de Shanghai tou le mwa. Pourquoi le mot Fellini ? Non, Fellini. C'est grandiose, hein, mais... Ouais. Pourquoi Fellini ? A lepok, non, le Fellini Gallery, a lepok, sete mo ti pe travay laba. La patronn, sete amerikenn. Li kontan sa, se le sineas Fellini, sete so idol. Li, so garson, se dan le kote movie industry. Ok, akoz sa, li mont enn galeri dar. Enn galeri dar ki ti pe monte, kot tre, nou apel sa valuable location. Location a Pachesra. Ok, ladan, e apre, e kliyan, kouma dir, pena mem dimoun rantre. E soudinman, depi mo take over, mo ase bon lor la. Mo pa kone depi zenn, mo ase bon la. Mo kapav pran biznes an 2 mwa. An 3 mwa, mo fini vinn top 5 de Shanghai, parski nou ena bann listing dan bann magazinn sa. Time Out, Time Out Magazine, Fast Magazine, les top 5 meilleures exhibitions, les top 5 meilleures galeries de Shanghai, de landrwa, se li liste la. Qu'est-ce qui explique sa succès k'ou gagn, dizon, ale dan sa kad de sa galeri dar la an Chine ? Non, parski mo dimoun, mo kontan konekte. Mo kontan res konekte. Mo kontan konekte dimoun, konekte kontak, konekte partner. Mo kontan kan mem mo fer enn galeri dar, se kwa enn galeri dar, expoz kelke tablo, atann bann weekend kan dimoun vini. Me mo pa tro asize atann mwa. Mo kontan ale, me an se moman, nou deplase, nou al dan bann lotel 5 zetwal. Nou kominik ar zot, nou fer exhibition laba. Lindi a vandredi isi, atann pena dimoun, nou fer enn ti evennman laba, agos, adrwat. Se sinpleman voulwar travaye, voulwar rankontre lejan. Pa bizin voulwar promot lar, fode pa koumsa. Avan to promot lar, se promot tomem, promot lejan. E lejan pou kominike koumsa, bien la, li vini. C'est ça l'astuce gagnante, promote soi-même au lieu de promote un tableau d'un jeune artiste mauricien, chinois ou n'importe qui. Avan de vinn get artis la, premierman, li bizin get ou, eski li kontan ou non. Avan de ou delokalize, anfin. Se tou zafer, me enn de bann meyer lavant, se toultan mo dir, se dabor, mo donn enn ti lexanp, entrepreneurship. Nou koz entrepreneurship. Souvan defwa, mo rod dir, mo rod ankouraz, mo rod pas mesaz ar bann zenn. Kan nou pe rod bann partner, ouswa bann dimoun ki, kan nou ena enn ti rev, nou ena enn business plan, kan nou pe rod partner, nou rod bann gran dimoun pou sponsor nou, pou donn nou lekapital, pou krwar nou, pou al de lavan. Souvan defwa, mo dir, non, pa bizin rod bann gran dimoun. Parski enn ti zenn de 20 an, enn lot gran dimoun ki ena 60 an, the gap li tro ot. Me kifer, se enn fason to kapav vann twa, to pli fasil gagne, se rod enn dimoun 10 an pli gran ki twa, rod bann trantenn. Rod bann dimoun 30 an ki krwar an twa. Ok? E zot pou kapav investi lontan, zot kapav ladan. Ou dir pa pou gagne, me a se moman la, parski sa lenerzi an ou la, sa dream an ou la, li pa ase for. Me si li pli for, ou gete, li pou ena dimoun pou krwar an ou. Laplipar nou bann partner, laplipar bann aktivite ki mo'nn fer, se mo'nn koumans pratikman, mo kontan se ki nou connect together, nou grow together, apre nou petet nou shine together. Se sa la stratezi Jean-Paul Lam? Se touzour sa. Osi sinp ki sa. Ou'nn viv tousala an Frans, ou'nn vinn Shanghai. Eski ou ti kapav koumanse koumsa a Moris? Kan ou gagn lavi, ou fer Fashion Week, mo imazinn Fashion Week. Parski mo kontan pans enn lot fason. Petet, ale, la, kan mo fer interview, ou demann le deklik la, se ki mo panse. Defwa ou bouz inpe tro vit, savedir, telman ou pe build lavenir, defwa ou oubliy enn tipe lepase, kouma nou vini, kouma sa. E la, mo gagn larepons. E a Moris, li vre, parski boukou Moris ki nou panse, toultan nou kontan dir enn parol ki mo pa kontan tande, me sa zis deor ki ena, zis Shanghai ki ena, sa zis Paris ki ena, sa zis Londres. Ayo, nou Moris, nou koumsa. Me nou Moris, nou koumsa, kouma ti enn ti Morisien aletranze. Mo pa ti gagn travay koumansman. Enn ti Morisien, kouma mo ti bizin fer dimoun aksepte mwa pou gagn travay? Kouma mo gagn mo promosion? Kouma 28 an, mo vinn general manager? Mo, 28 an, enn general manager dan lotel, mo rapel, dan enn lotel 5 etwal, ena 36 direkter otour de mwa, direkter e bann manager. Sak direkter ena trwa diferan manager. Zot tou, premie kestion zot demande, zot dir mwa koumsa, e, misie, ki lexperyans ou ena dan lotelri? Mo dir zot wi, mo dir zot, e okenn lexperyans, apre sa mo la pou travay avek zot ansam. Zero lexperyans dan lotelri. 28 an, pena okenn lexperyans, enn master an gestion financière. Ok, mo fer kelke, mo travay, mo premie job an Chine, sete dan lelektrisite. Apre, mo tom enn kou dan lotel, me avek zero lexperyans. Mo dir zot, be, nou bi ladan, lotel dan move sitiasion pandan 2 an, tou le mwa fer fayit. Mo ena zis 2 a 3 mwa pou amenn nou rezilta, pou break even. E nou resi fer li, nwar lor blan. Ok? Se kouma pou dir sa, kouma mo rapel, boukou bann kestion, mo dir, si zot ena kestion pou poze, petet zot bizin get le bos. Lavizion di bos, li pa apropriye pou met mwa ladan. Toutswit mo leve, mo donn 5 minit. Mo dir, letan mo pran enn kafe, mo vini. Zot kapav al get bos akote dan 5 minit. Apre 5 minit, mo reasize, mo dir, ena kestion, pena kestion, zot panse mo ankor kalifie pou la, me nou swiv mwa. Ok? E vwala, se enpe mwa. E pou linstan, tou seki nou fer, nou resi fer pa mal, me olie nou koze, nou rakont boukou, toultan mo redir par aksion la, se mo panse le Chinatown Foundation finn amenn boukou, boukou ki se de konkre. Kifer ou'nn anvi kree sa fondasion? Chinatown Foundation, le bi, se de refer viv lakapital de Port-Louis. Se atraver bann zenn. Mo believe lor bann zenn ki... Kan premie fwa mo zwenn ou, nou ti EDB, ou pe lans enn proze 3D. Mo pa ti krwar, premie kou mo pa ti krwar. Kifer ou'nn resi fer sa bann zenn la krwar ladan? 3D avek get dan zot smartphone pou trouv zot bann desin anime, konpran? Dakor. E desin anime prefere, anfin, zapone enpe, bon, prefere an 3D. Mo pa ti krwar, mo dir, ki li pe al fer la? Se kwa set nouvel avantir la? Non, sa nouvel avantir la, parski, anfet, li retourn kouma lakestion, toultan ou ti pe koumansman, anfet, reponn, ki mo koumans reponn, mo pa kontign ladan. Se toultan nou dir a deor, aletranze, la, se deor ki dor bien. Toultan mo dir, me deor ena, me nou osi nou kapav fer. Nou osi nou ti kapav fer, nou ti kapav aplik li. Deor ti pe fer 3D, me kifer pa Moris? Ok, kifer pa Moris? E kifer ena boukou bann dimoun zot pe fer de kote 3D, nou fer boukou bann promosion komersial pou nou biznes, pou nou gagn kas. Enn shopping mall, li fer sa parski pou li amenn plis trafik pou so shopping mall. Alor ke Chinatown Foundation, tou seki nou pe fer, se pou le sosial. Me ki nou pou gagne? Nou zis done nou. Nou income, kot nou pou gagn nou income? Nou pa gagn retour de linvestisman avek sa. Kan nou fer sa dan lari, se lari la, se landrwa vinn popiler. Nou fer sa, se le kote komersan, le kote bann food, bann manze ki vinn popiler. Me nou al de lavan, se anfet a Moris, le pli gran pwin feb nou ti ena a Moris, kouma nou pou riye, mo krwar tou bann dimoun aletranze, zot pou kapav dir sa. Get bann etidian, kouma zot abiye, kouma zot sak lekol, kouma zot pe al lekol, avek 30 an, avek 50 an de sela, se exakteman parey. Nou pa fer okenn progre. Ale, aret, mo pou dir li wi, mo pou dir ou non. Wi, non, ena inpe le kote apre lekol, seki arive dan bistop la osi. Non, non, pa, non, nou ti inpe plis mie abiye. Nou ti inpe mie abiye. Sa, ou dakor avek mwa? Wi, me mo redir ke le progre, nou pena progre de lavan. Nou plis, toultan kan nou gagn difikilte, pou linstan, nou gagn difikilte, nou rod alternativ. Nou alternativ, nou kontant nou enn kiksoz lower. Pomdamour tro ser, pomdamour tro ser, nou al pran bann bwat de pomdamour, nou inporte. Ok? Nou rod bann alternativ, nou pa panse toultan nou bizin level up nou standard. Enn exanp, mo donn enn exanp tre, ou trouv bann sez ladan. Kan nou koumans, kan nou fondasion, nou fer rantre koumsa, mo dir, sa bann sez la, bann sez modern, enn sez koumsa, nou aste li 3600 roupi, enn sez. Alor ki aste enn sez pou bann asosiasion, se 200 roupi. To gagn bann sez plastik ki pil enn lor lot, ki pratik pa bon plas. Kifer bizin depans lor enn sez, lor enn 3600, nou fer aste bann bin bag, 5600. Kifer pa aste bin bag osi ser ki sa, alor ki zis enn fondasion, you're just giving. Me si toultan nou dir, nou zis bat bate, nou zis kontan donn Panadol, mo pa tro kontan fer enn zafer sosial, me zis donn Panadol. Donk, bann zenn, zot kontan ki se otreman. Savedir, si ou anvi zanfan la aprann bien, toultan mo redir, me a se moman la, ou bizin, mo pran li kouma mo bann zanfan, ou bizin donn zot seki zot kontan, ou bizin trouve ki li kontan. Spot li, ki li kontan, e sa ki li kontan, ou donn li. Le manga, Chinatown, manga se zapone, Chinatown se sinwa. Se enn miz de kiltir. Nou al Moris ladan, li pena, fode pa tro get li, sa li gos, sa. Me nou prezidan de la nouvelle génération de Indiens de Maurice, se Yann Chini. Ok, me we are open, se la mixite ki ramenn tousala. Se parey an Chine, kouma ti amenn le marché de Noël, tre franse. Tre eropeen. Tre eropeen. Ou amenn sa. Me tou bann valer azoute, li amenn kan ou fer kiksoz diferan. Pou li, li bien, li fun, li modern, me tou dimoun pou ouver ladan. Ou fek donn mwa lexanp enn sez e enn bin. Ki so, ou azout sa mo valer azoute. Wi. Kel valer azoute ki sa donn dan la Chinatown Foundation? Ki li done? Ki li done? Voilà. Voilà, ki li done? Lapasion. Nou lekip, si ou get nou Facebook, nou drive, kouma, se kel organizasion, tou le semenn ena levennman. E tou le semenn, analiz tou levennman, tou le semenn levennman, tou konpletman diferan. Kouma to kapav fer, kouma enn NGO, a sak levennman kan li diferan, se enn diferan mindset. Se enn diferan apros, se enn diferan experyans. Kan sak enn nouvo experyans, le kou, tou bann apros la, li konpletman difisil. Se pa le mem crowd, se pa le mem apros. E toultan, se diferan crowd, diferan laz, diferan aksion, me toultan li kontign diferan. Me le bin bag ki fer lasans, se parski bann zenn zordi zour, nou pa tro kontan asiz enn kout, nou kontan tale. Tal lor bin bag, bwar enn ti kafe, get enn, ha. E zordi matin, nou fek gagn sa lide la, mo zis trouv sa lor internet, mo trouv enn ti zenn pe danse devan televizion. Be nou gagn lide, nou dir koumsa, dan 2 semenn, sa semenn la mem, nou dir, nou aste Nintendo, nou pou fer bann vie dimoun experyanse, savedir danse devan lekran. Ok, me se la, nou, toultan nou redir, se lapasion, se kan ou pans enn kiksoz, ou bizin fer li. Fode pa ou pans enn kiksoz, ou dir lane prosenn. Toultan dan nou lekip, mo kontan dir lane prosenn, la, mo pa kone si mo ankor vivan. Lane prosenn, sa, it never come. Tomorrow never come. Ou pans enn kiksoz, kan ou ena le mwayin, ou fer li. Kan ou pena le mwayin ase, nou trouv solision. Toultan nou anvi fer sa, nou pou tap inpe laport, nou gagn enn kout. Ok, ena de trwa kamarad, ena mo kamarad ki ena Nintendo ki li fini zwe, parski li fini pou li, apre 2 an, fini demode, li pou donn sa ar nou. Ok, me sakenn amenn so enn ti touch ladan, nou kol li ansam, nou kapav fer boukou kiksoz spesial. Donk, si mo konpran bien, la, ou met inpe bann konsep inpe Avant-garde. Fashion, non, fashion. Parski pou kapav sanz enn konsep, bizin dimoun ki ladan, ki kone inpe, mesie dam, le mekanism. Setadir, si ou fer enn show, li A a Z, dan 6 mwa, ou vini A a Z, trwaziem la, ou pa pou ena personn. Pa pou ena personn. Donk, se sa le trik dedan la. Setadir, a sak fwa, fer li enn lot fason, me tout en faisant quelque chose de bien pour la communauté. Wi. Akoz sa, fashion, nou bien dir, seki bien, li toultan li avanse. Deziem, fashion, kan nou gard enn zafer, ena de tip. Fashion la, toultan li bizin elegan, li bizin high-end. Fode pa nou kontante, nou dir, e nou lower down the expectation. Souvan defwa, nou fer sa ti erer la. Kan nou ti mank kas ladan, kan nou ti mank Mo dir, regard lasal, tou, pe inport ladan, nou dir, nou va trouve, rod plis kas. Nou ena enn target, nou sinkiem laniverser, nou refer enn kiksoz mari grandioz, nou pe prepare pou fer bann kiksoz inik, inik dan lemond, osi inik dan Moris. Nou ena kelke proze inik dan lemond la, si nou pe prepare. Toultan mo dir, si tan nou anvi, se, anfet, le platform enn NGO, Chinatown Foundation, se enn NGO. Se enn NGO, defwa nou bizin kapav rev big, go for it. Pena nanye. Donk, konpagni, si li pa, le kote rantabilite pa vini, patron pa pou kontan. Me bann NGO ki pe get ou de gos a drwat pe swiv ou lor Facebook, bann pa pe zalou, pe demande, me kot li gagn larzan pou fer tou sa? Nou, nou pe lager, nou pe donn manze, nou pe donn lakaz, nou pa dan ledikasion, ou dan enn lot mond inpe pli festif, mo met li ant gime, festif. E zot pe poze sa fason la, me nou, nou pe fer seki dimoun bizin, ou pe fer fet, ek ou pe fer tou le semenn. Non. Kouma ou explik zot sa? Ena enn gran diferans. Se pa festif, okontrer. Nou, nou pe batir enn nouvel zenerasion. Mo pa dakor avek mo la? Non, mo pa dakor lor donasion ladan, me nou fer boukou bann artis. Ena boukou bann artis dan diferan landrwa, nou amenn zot. Nou amenn zot, nou donn zot sante. Nou package zot, nou fer video pou zot. Nou bizin batir lor enn dimoun. E non pa fer zis enn zes pou donn enn ti foto. Li pa amenn okenn nanye. Li pa pou amenn nanye ladan. Tou larzan ou pe mete zis pou lafoto, li pa rantab sa. Me par kont, nou pe investi boukou dan la nouvel zenes. Nouvel zenes, toultan mo pou dir, mo met sa ti challenge la, mo pa kone si vremem pou arive. Toultan mo dir, pourkwa nou pa, nou Chinatown Foundation, nou pran angazman, nou refer enn a de zenn vinn milioner anba 30 an. Mem anba 25 an. Sa demann boukou defor, sa. Sa demann boukou. Me eski bann zenn ki nou kotwaye, mo kone ou kolaboratris travay boukou, me eski ou kotway sa bann zenn ki ena lavolonte a 25 an, parski 25 an, zot ankor la, a la mezon, se mama, e zot pena sa kantite fon la pou demare, pou ariv a 1 milion la. Bizin enn pwin depar, sa, se pa zero sou. Zero sou? Zero sou. Zis avek leker, avek lavolonte, se tou. Akoz sa, mo refabrik enn de, montre tou sa li posib. Se le erer ki nou fer, nou panse nou bizin lakas pou resi dan lavi. Nou pa bizin lakas. Nou zis bizin ena leker la e sa lintelizans pou voulwar done. E kouma mo finn dir, kolaboratris, mo kontan, me sa, ale, enn bon exanp ladan. Enn ti zenn fi, si ou kone Ashini, elle a que 21 ans cette année. Ok? 21 an, li fer 150 evennman avek nou. Me deryer, enn bon mantor. Wi, me 150 evennman a 21 an. Ou imazinn zot si a laz 30 an, ki li pou vini? A laz 30 an, komie enn levennman ladan, li fer levennman diplomatik, nou zwenn komie minis, nou zwenn tou komie, li pran randevou, li zwenn, li galoup isi, tou bann permision de minisipalite, tou sa, li galoupe, kantite dimoun li zwenn. Kouma ou exekit enn levennman, hard work, laswar, bon, li retourne, souvan defwa gagn enn tipe kriye avek paran, mo ti pou dir exkiz lor kote paran, me zanfan la ena enn gran lavenir, akoz sa, e espere paran la se konpran, donn enpe plis sipor a lazenes, ena enn gran lavenir devan zot. Ok, ladan, li demann boukou sakrifis fizik. Ok, apre, li demann boukou enn gran volonte, se parski pa enn an la, sa fer kanmem, kan li ti fer so staz, li gagn vreman 3 an. Alepok, mo krwar so deziem ane, li ti fer enn staz kot nou. Apre, li kontign fer staz, e la, kan li terminn so lekol, nou rekrit li. Ok, me se kanmem 3 an konsistan. Ou bizin enn ey de vwar sa bann partikilarite la. E mwa, se bon la. Mwa, se bon avek bann talan, mo fer sa boukou a Shanghai la osi. You can't be one of the best si ou pa antoure par bann bon talan. Ok, mo resi a, mo resi gagn lasans. Kouma Jean-Paul Lam santi sa? Santi bann talan? Se kwa, ou feeling, labiyman, fason koz avek ou, zot zanti avek ou? Non. Tout ce qui se ressemble s'assemble. Otomatik. Tout ce qui se ressemble s'assemble. Me parski li sinp ladan, deryer tou sa la, pou ena enn common ground, enn denominator. Denominator la, se hard work. Akoz sa, mo kontan pran lexanp de, souvan defwa, ena dimoun enn tipe zalou Lasinn, dir Lasinn koumsa zafer. Nou bizin, toultan mo kontan dir lazenes osi, the dragon spirit. Se sinpleman ke travay dir. Lakominote sinwaz a Lil Moris osi, se ke travay dir. Le dir labe, la amenn zot zordi. Pena okenn sekre ladan, travay dir avek leker ouver. Travay dir avek leker ouver, ena amenn ladan. Travay dir avek leker ouver, nou gagn boukou kontak, nou gagn boukou dimoun, nou partaze boukou. Se tou. Osi sinp ki sa. Koz mwa inpe, se ki inpe le dragon de Chinatown? Mo anvi konn inpe se ki le dragon. Mo konn la dans du dragon, fet sinwa, petar. Non. Me se kwa le dragon de... Ou insinie ladan. Non, sinpleman parski mwa, mo gagn pri an 2020. Sete par le gouvernman sinwa. Se enn de le top 10 de overseas Chinese dan lemond. Ena 60 milion de overseas Chinese. E mo ti ase gagn lasans, akote mwa, ti ena le pri Nobel de larkitektir, Misie Pei, le pri Nobel de matematik, ti ena dedan, ti ena le kote pri Nobel de kote UNESCO, kote lamizik, ti ena tou bann gran referans, apre ti ena zis de zenn dedan. De tou la 82 an. Bann zenn de 82 an. De tou ti 82 an, ena zis de zenn. Ena mwa avek Jeremy Lin. Nou de, si mwa, mo ti 42 an alepok, e li, Jeremy Lin, mo krwar 38 an, 39 an. Ok? Zis de zenn ena. De zenn, Jeremy Lin, li le pli gran NBA. Li mem le premie Asian ki... Ah wi, mo konn sa ou pe dir la. Voilà. 2 met e kelke. Kan ou sorti dan se zanr de sware, de zanr de seremoni, ou ena bann pri Nobel ki dekouver bann zafer ki pa ankor aplike dan lavi modern, petet inn aplike osi. Ou enn zenn, ou ena 42 an, ou pa ti santi enn ti Morisien perdi dan tou sa la? Mo perdi, ziska ler mo ankor enn tipe perdi, mo inpe perplex, mo dir, kouma mo gagn sa? Ziska ler mo dir, kouma mo gagn sa, kouma, kifer, why me, ki mo amene, seki anfet, kan mo grandi inpe avek letan ase, mo realize, seki nou fer, nou konekte li World Chinatown together. Connect the people. Ok? Sete osi fasil ki sa. Non, parski ou bizin kone sak Chinatown, sak, isi, li parey, pa bizin get pli lwin. Li get dan Lil Moris. Ok? E ena boukou asosiasion sinwaz. Me kisannla, kouma pou diferansie, ar kisannla pou travay? Inpe konplike, inpe konplex. Dan sak Chinatown di mond osi, li konplike. Ok, li inpe konplike. E kouma ou fer zot tou met de kote zot ego, zot ladan, e nou tou travay ansam. Nou tou travay ladan. E mo resi fer sa. Mo resi relie Chinatown de Paris, Chinatown de Londres, Chinatown de Milan, Chinatown de Kuala Lumpur. Nou resi, nou gete kan nou fer enn gro organizasion ki apel World Chinatown Organization. Unfortunately, Covid ki vini, ki frape. Lozikman, nou pou koumans bann gran seminer, nou reyni diferan Chinatown di mond, diferan kontinan, nou tou pou zwenn dan enn pei, e dan diferan ansam, nou pou met enn master plan, kouma nou kapav restriktir nou Chinatown ansam. Vwala. E mo kapav gather bann lider la ansam. Donk, ou ena lintansion fer sa gathering la, Moris? Wi, nou ena lintansion fer sa. Pou sa sinkiem lane la? Pou sa sinkiem lane la, non, nou ena bann lezot sirpriz. E nou ena enn gran sirpriz pe vini sa lane la, omwa septam. Me tou bann Chinatown, zot pa parey. Nou, nou ena enn kominote sinwaz ki inpe diferan dezot. Nou ena boukou de vag dimigrasion ki vinn a Moris. Akoz sa mem nou kontan. Se sa mem la spesifisite. Parski ena bann lezot, kouma dir, de Hakka, de diferan mond, de tou parey. Zot sinpleman regroupe. E nou bi, se parski nou tou diferan. E zot tou, mem Chinatown de Paris, enn exanp. Chinatown de Paris, se kwa? Se Vietnamien, Kanbodien. Se pa Sinwa. Chinatown de Maurice, se Sinwa de Guangdong. Le Chinatown de, par exemple, de Londres, se Hongkongais. Le Chinatown de Netherlands, se bann Nordik. Zot tou konpletman diferan, diferan kiltir. Me zot tou, parski zot kiltir ladan, se zot tou, se vreman de finn apropriye le kiltir lokal. Zot tou finn vinn bien melanze. E to a bon melanze, enn bon melanz, kol li ansam, petet nou kapav trouv, nou ti pe refer, le bi se de fer sak Chinatown dan lemond, li vinn enn prop so Disneyland, kouma dir. So, se fer li vinn enn bon creative hub an limem. Ena kelke tan de sa, ou ti pe reponn mwa enn kestion, ti pe koz manze, ti ena minisipalite. Wi. Eski minn la se vreman enn pla morisien ki pa existe ayer? Parski seki nou fer mwa konpran. Definitivman, le minn de Moris, ou al dan ninport ki Chinatown di mond, ninport ou al Lasinn, ou pa gagn legou. Ou gagn sa zis dan Moris. Se inkrwayab. Ou dir mwa kouma li pou ete, be, anfet, le minn, se tre tradisionel. Nou vreman, nou gard sa lorizinn alepok, dantan, sa petet 50 an, 100 an de sela, kouma le minn ti pe manze, nou gard sa parfin la, alor ki Lasinn, li vreman evolie, e zot bliye, zot perdi sa tradision la. Donk, nou resi gard li isi, otantik. Me kan ou al manz minn avek ou bann kamarad dezot Chinatown, se enn mond lefervesans. Mo sipoze bann Hongkongais, bann Nordik, bann Kanbodien, bann Vietnamien, kan zot manz minn, se pa le mem repa. Li ena petet mem nom, me se pa le mem repa. Se pa le mem. Se pa le mem baz, sa. Se pa le mem sa. Akoz samem ki fer Moris, akoz samem ki fer nou tre inik an noumem. Nou, Moris, nou inik, nou ena kiksoz spesial ki nou, e lafason ki nou pou redir pou shine to the world. Si nou anvi shine to the world, nou anvi partaz, kan nou konekte avek lemond, nou bizin ena kiksoz to share. To pena nanye spesifik a vou de share avek lemond, li pa pou frekant ou, ou pou tousel dan ou kwin. Nou bizin trouv nou bann zenn talan, nou bizin trouv nou bann zenn manze, nou kote kiltir, nou bizin met li an valer, apre nou bizin share avek zot. Bizin share avek zot, bizin zot trouv sa, zot kontan, bizin zot koumans inporte, apre petet nou gagn sans, nou kapav shine to the world. Me dabor, nou bizin kapav share. Me se sa inpe ou lobzektif personel atraver la Chinatown Foundation? Li pa obzektif personel, mo panse se enn rev ki tou bann zenn ki ena. Se, sof mwa, mo ena lodas pou deboute, nou dir, ale, nou fer li ansam nou tou. Se parski ou bizin kone, nou pe santi de tanzantan, tou le lane nou pe koze, ale, ale, nou pe gagn gran generation gap. La nouvel zenerasion, e la nouvel zenerasion avek bann ansien zenerasion pa pe kapav konpran. Epi ale, le gap pe desire boukou le kote social media. Ok, le kote social media, kifer to pe fer social media la, kifer li inportan. Mo donn ou enn exanp vreman de sa evolision la, kouma, se zis ou get sa, ou pou konpran. Boukou bann gran dimoun, nou kontan lir liv, nou kontan ekrir, nou pran boukou letan pou ekrir. Ekrir, ekrir pou al dan zournal, alepok. Apre kelke lane, sete an 2010, koumsa, li vinn bann blog. Savedir, ekrir lor internet, enn media, li bizin pran enn semenn, li vizit enn landrwa, vizit enn pei, vizit, konpran kiksoz. Pandan enn semenn, ouswa de semenn, ouswa enn fwa par mwa, ou de fwa par mwa, li ekrir enn gro lartik, met kelke foto, de trwa foto, enn gro lartik. Li vinn blog. Blog, enn ti moman, li sanze, li vinn Facebook. Facebook, ou met enn paragraf, ou met enn dizenn de foto. Sorti Facebook, li vinn Instagram, ou met hashtag, met enn mo, kelke foto. Fini Instagram, li re-evolve, li vinn inpe kouma Twitter, zis met kelke fraz. Fini Twitter, li revini vinn TikTok, ou pa met nanye, zis bouz bouze, ou poste. Ki sa evolision la? Me eski le manm de la sosiete, de la kominote sinwaz, zot kapav sav ezite sa? Parski ou pe dir mwa sa, mo trouv enn TikTok, vreman, ti pe sante, bann la ti pe fer karaoke isi. Mo pran plezir, mo trouv bann vie dimoun avek bann zenn ansam pe sante. Mo pa dir, la ou dir mwa ena enn gap. Pena gap la, mo pa trouv li gap la, mo pa santi li gap la. Me gap la, kot nou pena. Kot nou pena. Kot nou pena gap, se akoz sa nou, on est le pont. Nou pe bridge tou bann gap. Toultan mo dir, tou seki dan sosiete marke, tou seki, kouma dir, mo kontan dir ladan, se ke le gouvernman, le kote prive, le pep, tou seki marke a intermedier, se nou ki bous trou. Se kouma nou dir, kan ou fer kote sosial, ou bizin pran, ou panse ou enn bous trou. Kot ena problem, ou al laba, ou al tegn dife la, ou al tegn problem la. Ou pa vreman, ou pa bizin toultan vinn kritike, parski li pa vinn nanye de kritik. Ok, me kouma ou konstrir? Ena boukou le sistem de ledikasion la, se pou marke inpe ladan. Enn exanp, mo pou demann ou, kot sa, dan nou lekip, nou pe brainstorm lor la. Enn exanp, mo demann, vreman, nou dekouver enn lot zafer ki vreman interesan. Kan ou ti, Jean-Claude, kan ou ti grandi, ou ti ne, nou tann boukou bann zistwar de Trois petits cochons, Chaperon rouge, nou ena bann zistwar ki nou garde, se gard nou bann valer, fer atansion isi, pa ouver laport a ninport ki bann etranze, pa koz manti pou vinn Pinokio, anfin, ena boukou bann zistwar, nou grandi ladan. La nouvel zenerasion, eski nou ena enn zistwar nou rakont li pou li rapel nou? Zordi bann zanfan ki ne, nou valer, kouma nou inkilke bann valer dan zot? Nou, se atraver listwar, me zot, atraver de kwa? Se kwa bann listwar an komin nou ena? Nou pena, e nou pa mete bann listwar, nou pena, zis kan tro fer tapaz, nou tir nou portab, nou met sa devan li, li gagn portab, li bouz bouze, li trankil. Me nou bizin bann listwar, nou bizin reget dan lot form listwar dizital, listwar bann anime, nou bizin rekree bann listwar ki ena bann valer deryer. E nou bizin partaze, e nou bizin fer manier ki dan bann lekol primer, nou ale. Me kan, donk se petet enn proze pou al fer enn zanr de desin anime 3D pou listwar de Moris, pou kapav rakont Larivier Tanie, bann koumsa. Me tou sa bann listwar la, me updated one. Li bizin, fode pa ou rakont li a le kote tradisionel, parski la nouvel zenerasion, li pa pou trouv li andan. Ou bizin met bann, se kouma sa, dikou, ou bizin de so avatar. Ou bizin sot lor le gap. Pa met bann desin flat, me met li bann desin, le kote 3D, le kote avatar. E zot kapav ader zot ladan. Me pou rakont larivier Tani, enn zanfan 3 an, e enn zanfan 6 an, enn zanfan 9 an, sa va pa et parey. E le grafik n'est pas pareil, lamizik pa pou parey. Akoz sa, li pa pou vreman larivier Tani, li pa pou vreman enn zistwar trwa peti koson, me sa bizin, nou, mo redir, nou bizin reinvant enn nouvo zistwar pou zot. Se kwa le nouvo valer di zour? Nou bizin re-update sa. Nou pou bizin trouv, nou bizin asiz ansam, trouv bann nouvo valer, ki bann nouvo prinsip dedan. Ok? Kan bann zanfan, mwa, mo ena ti zanfan, kan zot gete, zot pe get Dora, zot pe get bann desin anime, il y a beaucoup de violence dedans. Wi. Bizin dakor avek mwa. Wi. Kouma ou tir sa eleman de violans, de sexializasion de bann zanfan, de bann eroin? Kouma mete bann, pa met bann long zip parey kouma nou lepok. Wi. Mo kapav dir nou lepok, mintnan se bien mini. Wi. Se bien, kouma ou tir sa ladan? Non, me sinpleman nou mindset la, se bien sanze. Petet le mond la, le mond la pe vinn inpe plis de karakter. Li pa dan sa direksion la. Nou, an ansien zenerasion, nou, seki nou viv, nou viv, me la nouvel zenerasion, li pou viv dedan. Enn ti lexanp mo pou done, petet enn ti lexanp mo pou done, si nou kapav konpran le mindset, parski le mond fini evolie ladan, alor ki Moris, ena boukou dimoun, seki mo pou dir avek ou, li pou sokan la, ou trouv li bien sokan. E seki souvan defwa mo kontan les bann paran konpran, dorenavan, avoy enn zanfan, demin, enn zanfan, li pe vinn enn kontab. Ok? Sa lemond la fini, ha. Zordi, mwa, mo 20 an, mo finn aprann lakontabilite, mo pe vinn enn kontab ziska 30 an. Toultan apre 30 an, mo pou resanz karyer. Apre kontabilite, petet mo revinn enn designer de 40 a 50. Alor de 50 an a 60, mo pou, dimoun pou sanz karyer de a trwa fwa. Lemond, tou bann gran pei, tou bann zenn fini fer sa. Zot dan premie parkour, zot dan deziem parkour. Zot dan premie parkour, zot ti enn arsitek. Le parkour la, zot kapav vinn kote plis, mo pa kone, le plis, le kote de batiman, zot kapav vinn plis urban planning. An tou ka, dimoun kontan sanze. Li enn arsitek, demin li kapav vinn enn fashion designer. Li kapav vinn enn product designer, li nepli desine la, li fer prodwi. Ladan, dimoun, li fer kontab, li kraze, li res dan biro, li finn ramas enn ti kas sa, demin li anvi vinn enn fashion designer. De 35 an a 50 an, li anvi vinn fashion designer. Apre fashion designer, li kraze, oops, ariv 60 an, li anvi vinn profeser. Dimoun sanze, sa, nepli enn metie toulong lavi, nepli existe sa. Se ou parkour sa? E segmante koumsa, enn parti de, dizon, 20-30 ou sesi, 20-40, parski nou kone zeneralman 40 an la, ena enn zafer ki trigger, mo trouv boukou dimoun 40 an, zot kit biro, zot anvi fer bann zafer kot zot prop sef. Non, mwa, mo parkour, non, mo parkour, mo pa ti mo prop sef. Mo parkour, kot mwa, mo pa ti ena sarz de travay. Mo pa ti ena sarz de travay, mo premie karyer, mo premie job an Chine, mo finn rant dan enn konpagni fer elektrisite. Mo ti fer bann surge protector elektrisite, mo pa konn nanye dan elektrisite. Me se travay la, enn sel lof travay mo gagne. Mo ti ladan, apre 3 mwa, mo resi gagn mo kontra permanan. Apre 6 mwa, mo resi vinn le deputy general manager. Bon, apre 7 mwa, 8 mwa, mo ansarz tout Lachine, ena set, wit ofis, mo ansarz tout Lachine. Sinpleman, elektrisite, mo deziem travay, mo fer le kote, deziem travay, se lotel. Trwaziem travay, mo ena le kote Galerie d'Art. Katriem travay, mo ouver mo marketing agency, Art Fashion Luxury. Me se kot ena, nou dir kot ena debouse. Enn lexanp, seki pe aprann kontabilite zordi, li inpe difisil, enn ti reality check zordi, pa bizin antan kontab. Teknolozi pe ranplas tou. Sorry, teknolozi dan lemond pe ranplas tou la kontabilite. Tou seki aprann arsitek la, se fini. Seki aprann design la, se fini. Nou ena AI. AI pou ranplas tou. Li bet la, seki pe dir mwa aprann dan 20 an, pa pou gagn travay. Amwin to vinn programer. To vinn programer, wi, me dan sa travay la, pa pou bizin. Enn lexanp, mo donn ou, 10 an de sela, fer enn website kout 150 000 roupi, 200 000 roupi. Wi, wi, fasilman. Aster la, ena bann template lor internet, 5000 roupi, 2000 roupi, 3000 roupi, kase. Ou kapav fer li mem, ou pran WordPress, ou rod enn template gratwi, ou fer li, hein. Pa bizin. Pa bizin. Tou seki ena aprann la fini. Out of the market, out of job. Savedir nou, nou bizin res open, ouver leker la, ena enn zafer ki iranplasab. Savedir dimoun pa kapav ranplase ditou. Mo believe se le kontak imin. Connect to people. ou mem ou pe sante. Se sa kot limem bizin travay, parski teknolozi, ou ena ou smartphone, ou ena mo smartphone, ou kolaboratris ena smartphone. Nou tou konekte dan se mond la. Se, nou bizin rebatir larelasion imenn. Akoz sa, toultan mo dir kan lemond, si zame mo ena enn ti vizion pou Lil Moris, ninport kouma nou pou konpetitif, nou pou inpe difisil parski nou pei inpe piti. Par kont, nou ena enn zafer, nou kapav sell to the world, e ke nou, dan lemond antie, il y a ke nou ki kapav ena, se nou lapros imin. Kouma ladan? Anfin, mo gagn lasans, sete a Shanghai, ti ena enn ti delegasion de Moris, ti al fer le Shanghai International Tourism Festival. Se gran, ena plizier pei partisipe. E tou bann pei, se minimum de 50 personn a 200 personn. Ok? E Moris, nou pa ti kapav avoy otan personn, nou demann mwa de kouma fer enn exsepsion, mo al Shanghai pou fer enn exsepsion, nou ti ena zis 22 personn. Ok, se alepok lartis Maesta ki lead sa lekip la, MTP ena avek zot. Seki inpresionan sa zour la, ki zame mo pou bliye dan tou mo long lavi, tou bann gran pei isi, tou bann gran artis, zot bien kostime, zot bien pare pou vinn isi. Toultan kan nou fer repetision, le sel lekip, kan lekip morisien, kan nou bis debarke, kan nou desann, nou rant dan lakour lekol la, tou dimoun deboute, aplodi nou. Sa zour la, sa fer tre fier, mo dir, kifer nou, kifer pa lezot? Mo realize, kan nou koze, mem, mwa, mo tre morisien, mem Jean-Paul kan li koze, so leker bate. Bann artis la, kan li koze, so leker bate. Nou tre artistik, nou. Kan nou ena pasion, nou ena sa ki drive nou. Boukou bann artis, gran lekip, kostime, bien fer, performans, kare kare, barito. Me the feelings, li pa la. Sa feel la, li pa la. Nou perdi nou sekter touristik. Ok, la mo donn inpe presion la nouvel zenerasion ki dan sekter touristik. Mank enn sourir, bonzour, mersi, orevwar. Manke, me alepok, 20 an de sela, kan mo ti an 98, sete sa. Bonzour, misie, sa leker la, sa dinamis la, ti la, sa, nou batman leker ti la. Me la, si nou anvi shine to the world, toultan nou bizin rod enn prodwi ki nou kapav exporte, ki nou kapav, mwa, mo believe dan nou bann talan, nou bann artis. Kan lemond vinn dizital, kan zot tou zis get zot portab, zot tou res dan biro, get zot laptop koumsa, isi laba, enn sel zafer ki kapav fer zot rir, gagn sourir, kouma lavi la, li vo lapenn, get enn Morisien avek so joke, avek sa, li tre natirel. Zot pou asize, zot pou riye. Deki zot riye, sa moman la, zot aksepte pey kas pou enn dimoun parey. Li otantik, li natirel. E sa mem nou bizin garde. E toultan kan nou dir nou pwin feb Lil Moris, kan tou pa kontan Lil Moris, zot dir, nou, kan mo retourn Moris, zot tou dir mwa, Jean-Paul, twa ki abitie deor, ki to retourn Moris ki pou fer? Me ki problem Moris? Moris la bel sa, dimoun pares. Nou pli gran pwin feb, dimoun pares. Me sa, nou kapav dir dimoun pares, me nou pli gran pwin for, sa dimoun la, sa bann zenn la, sa mem, zot artistik, zot pa kapav travay de 8 er a 4 er. Zot kapav travay de 4 er a minwi. Fer zot vinn artis. Shine zot, devlop zot talan, export zot. Me tou sa, bizin enn ekosistem otour zot. E bizin enn ekosistem dedan. E bizin kree sa ekosistem. Bizin kree sa ekosistem la, akoz sa Chinatown Foundation ladan, se ki avan nou kree enn ekosistem, nou bizin gagn bann talan dan diferan landrwa. Talan la bizin step up dabor. Savedir ou fer polis, savedir ou pe batir tou otour de lartis. Tou otour de lartis. Enn diferans ladan. Si mo resi boukou de kote management, boukou Jean-Paul, bann dir parski petet mo fer mo degre, mo aprann. Me non, mo resi boukou mo karyer parski mo kapav pran papie, mo kapav desine, mo kapav krap sa konpagni mo zete, mo kapav redesine enn nouvo konpagni lor enn papie blan. With budget, without budget, nou kapav desine ninport. Akoz sa, erer pou fer, toultan panse bizin lakas. Enn lakas, li fer li pli fluid. Amenn li pli fasil. Donk, pena kas la, si kapav desine, kapav fer enn ti biznes. Kapav gagn kas. Mazik la, artis la, nou ena dan leker. Seki bizin vande, bizin vann sa lenerzi dan leker la. E lapersonn osi, oubien si ou amenn Maesta dan lasenn, Enn sra li. Si mintnan, votre ami, mwa osi mo konn li. Se enn meter tchoula, li kone kouma bourize, li kone. Li bizin ale done osi. E se, zot tou bizin, zot tou, kouma dir, lenerzi, sa vedir, kouma nou drive tou sa, se ke lapasion. La, depi kelke zour, mo trouv bann foto, bann pe danse lor enn twa, anba, blan, ver, yin and yang, mo atann new generation. Alor, explik mwa ki ete sa. Ou pe larg lame la? Ou pe larg lame dan Chinatown Foundation, parski is coming, new generation is coming. Toultan nou bizin kone. Mwa, se filozofi toultan li ladan, ok? E believe la nouvel zenerasion bizin larg lame. Enn exanp, mo donn enn exanp, mo management avek lezot management. Ena boukou dimoun, zot enn bon patron, zot bizin koumsa, mo dan sans sa lotel la, mo dan sans sa antrepriz la, gete kan mo pa la, non, li pa bon. Enn gran mari, enn gran bos, kan li la, tou zafer bon, kan li pa la, tou zafer pa bon. Antan ki enn bon management, mo apel sa, sa mem ki pa bon la. Parski bizin twa pou li marse. Kan to pa la, li pa marse. Antan ki enn management, to pa respekte enn sistem. Kan to met enn sistem, kan to pa la, zot tou debrouy bien, zot tou epanwi. Se sa, enn bon management. Mem kan Apple, kan Steve Jobs, li pa la, li kontign al delavan. Li bizin kontign al delavan. Fode pa li lor enn personn. Li bizin lor enn, se enn striktir, enn rev, enn group. La nouvel zenerasion, be pou zot, le Chinatown, tou seki nou konstrir, tou sa, li pou zot. Me si li pa pou zot, me konbien letan mo kapav, la mo kreatif la, mo ena 44 an sa lane la, konbien mo kapav ale ankor? 50 an? Non, li pa pou ale sa. Kreativite, li pa pou ale, li pou tonbe to tar. Li pou tonbe to tar. La, pou linstan, mo ankor kreatif, me to tar, ou pou perdi le touch. Mo kontan dir la nouvel zenerasion, mem, mo kone, e kelkeswa Kaline, kelkeswa Yannick, mo kontan dir zot koumsa, me mo ti anvi trouv zot personalite dedan. Jean-Paul Ceci, Jean-Paul JP Style, zot trouve la, 1 an, 2 an, 3 an, me style, toultan li pou demode. Me si nou kapav gagn enn Kaline style, enn Yannick style, diferan style, nou kol li ansam, e la, li pou vinn zoli. Li pa kapav enn sel. Enn sel dimoun, enn kout, de kout, wi, me apre, li pou rann. TikTok, TikTok lor zot la. TikTok lor zot, zot pe fer mem fim, zot pran le kote metaverse, zot pran odela. Zot pe, le kote bann story, kouma zot pou fer story, kouma zot pran le kote 3D, zot pe travay plis lor la. E donn zot bann support, donn zot bann konsey, donn zot bann ankadreman, se a nou de le fer. Nou pran le kote gaming. Nou dir, dan enn semenn la, nou aste bann Nintendo, nou pou vini. Ok, nou bizin ladan, nou pran le kote DJing. Fer DJ, nou realize ki le balkon, boukou bann zenn kontan. Nou dir, enn ler pou nou aste enn aparey DJ. Me bann ONG pa fer sa bann zafer. Ou dakor avek mwa? Wi. Ou dakor avek mwa? Wi, bann ONG pa, bann fondasion pa fer sa. Non, se ki, anfet, nou dir, kan zanfan la kontan, nou donn li. Step up, paint your dream, fer to rev. Me se pa bann, pa pran li mal. Se pa bann investisman ki pa aport nanye alafin kont. Ou pa pou fer enn diskotek isi, ou pa pou fer enn, mo pa kone mwa, enn klas, enn kour de dans Nintendo. Tre bien, Jean-Claude. Tre bien sa. Parski kan nou fer investisman, nou kontan gagn li personel pou nou. Alor, kan mwa, mo pe investi, se lor zot. E kan bann zanfan la ale, mo pa gagn nanye mwa. Me mo met dan batiman, li ankor pou nou. Mo met sa lor sel, mo kapav amenn sa lakaz, mo kapav met sa dan biro, mo kapav servi. Me kan mo met sa lor bann dimoun, kan li ale, li pa pou twa. Me se sa mem ki, sa mem le meyer investisman, akoz sa mo kontan, the soul, the spirit, lenerzi la. Se sa mem ki amenn lebote, se sa mem ki dan lemond pe santi nou vibrasion. Nou Chinatown de Moris, nou pena nanye, get nou Chinatown de Moris konpare ar London, Paris. Ki nou ena, sa leker bate. Doup, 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 doup. Sa ki zot kontan nou. Me mo pa santi, kan mo pase 3 er tan, mo pa santi leker la pe bate, hein. Mo pa santi li ditou. Li pa pase. Me kan mo santi li bate, kan ena sa fame week-end sinwaz, ki toulezan fer sa, o debi de lane, petet inpe apre lafet di printan. La nou santi, ena dimoun pe manke. Wi, wi, wi. Manz boulet, me manz boulet la, li touzour, mo trouv li touzour la, tou sa, me pena sa vibrasion ki ena dan sa. Kouma pou fer sa avek sa lekip de zenn la? Se sa ki pou interes bann la vinn. Non, lekip de zenn, nou bizin kone, mem si ou fer boukou bann zenn dabor, bann zenn pou linstan, boukou bann zenn ase personel. Savedir kan ou pe met sa lor zot, apre enn, de zan, zot pou ale zot, zot oubliye ou. Si zot pou ale, ok, parski zot ena zot karyer devan zot. Akoz sa, boukou bann gran NGO, sa bann, pe inport, zot pa investi lor bann zenn. Parski 6 mwa, 1 an, li pou ale, li pou kite ou li. Li pou kite li, si li pou kite. E si ou pa les li kite, savedir ou ase egois. Ou anvi li kot anba ou. Non, li bizin kite. Ou bizin donn li boukou bann talan, exploit so bann talan pou li ale. Li bizin epanwi, li bizin, me lefet ki ou resi dekouver so bann talan kan li ale, de so prospe, li realize, demin mo ti anvi vinn enn kontab, demin mo ti anvi vinn enn lawyer, mo realize, there's more. Mo karyer, tou zafer mo kapav fer. Mo ti kapav vinn sa, mo ti kapav vinn sa, mo ti kapav vinn sa, tou zafer mo ti kapav vini. Sinpleman, tou zafer, ou gete, me ou dir a se moman la, me Jean-Paul, get mwa, lor ki zafer to bon? Mo dir, se zafer mo bon. Ninport ki management mo kapav debrouye. Parski mo kapav spot zot talan, mo kapav fer li shine. E mo prouv li dan mo karyer, mo ti fer lotel, mo ti fer lozistik kan mo ti Moris, kot Happy Warehouse, mo fer elektrisite, mo fer garidor, e tou successful. Dir mwa ki karyer mo rate, ki mo fer fayit. Ou bizin konn sa. Ou pa kone, mwa. Non, me mo ena mo CV devan mwa, me pena okenn. Me si ena enn dimoun konn enn karyer ki Jean-Paul inn ale, inn fer fayit, me apre, montre mwa Jean-Paul inn fer fayit dan sa karyer la. Non, tou karyer mo'nn bien successful. Me nou pe koz sa, li bon poz sa. Eski ou pou la profesionalizasion de bann dimoun ki dan ONG? Souvan nou koz sa, dir, wi, bann zenn pe vini, zot bal bate pandan 2 an, 3 an, ena zot ena bann soutien kelkepar, petet le gouvernman osi, atraver bann asosiasion, petet zot bann soutien, me apre 2 an, 3 an, zot dir, bon, va, sa, li bwat donn manze, sa pa interes mwa. Kouma mo dir, zot al fer zot karyer, zot vinn seki zot anvi vini. Eski bizin ena bann profesionel mintnan dan bann ONG? Petet dan ou ONG? Be, ena bann profesionel, se, lozikman, bizin ena bann profesionel, ok, ki tou dimoun pa trouv zot dan ONG. Ok, pratikman zot pa trouv zot dan ONG. Ok, ki mo pa mind, ONG la, toultan li pou res koumsa, rantre sorti, li pou res rantre sorti. Ki ou pa kapav bloke, se ki ou bizin konpran. ONG, se ki kan zot tou pe ale, savedir tou dimoun ki ale, li mie ki avan, li mie ki 6 mwa, li mie ki kan ou konn li. Se sa ONG. Li ladan, ou pa bizin desi ladan. Me ki fer ladiferans avek Chinatown Foundation? Ou osi, ou ti ena enn zenn etidian ki ti la, ki ena res pandan 1 an, apre ou anplway li. Kifer ou anvi fer li vinn enn profesionel dan ou lekip? Me mo ena boukou, se ki, mo ena le kote manage osi, me kifer mo anplway zot dan lekip? Me anfet, anplway zot dan lekip, ena de fwa. Enn zour, kouma mo sey laformil, me toultan nou anplwaye, hein, ok, kan zot fer bien an bout letan, wi, nou anplwaye. Me kan nou anplwaye, nou realize ki dan sosiete, kan zot enn NGO, zot, kouma dir, li inpe ba, li fer zot koumsa, zot pou prefer dan biro ki travay dan NGO. Pourtan, nou donn mem saler ki enn biro. Nou kapav afford mem saler ki enn biro. Wi, nou kapav afford. Parski ladan, parski li travay dir. NGO, savedir, avek travay dir de zordi, kan bizin netwaye, nou tou netwaye. Pas baye, pas sifon. Kan bizin repare, pas koumsa lapintir, wi. Zong sal, lefwa la, ti plante laba, nou met lame, nou plante. Ok? Kan bizin fer computer, avoy email, wi, nou avoy email. Kan bizin fer video editing, nou tou fer. Multitasking. Tre multitasking kot nou. Ok, me li pa evidan. Lesansiel, toultan mo redir, nou kontan les bann zenn koumsa. Mwa, mo believe, vwala, petet mo paran donn mwa lasans. Li pa dir mwa mo oblize vinn enn dokter, mo oblize vinn enn sa. Li les mwa, mo ti frer, nou swazir seki nou anvi. Ok? E seki boukou, nou, lezot, toultan mo kontan dir, mo kapav gagn lakle la, ouver le, nou tou ena enn pouvwar kase, nou tou ena enn mazik kase dan leker. Mo kapav ouver sa. Ouver sa, de la to pou epanwi. Sof ena enn kondision, toultan mo dir, pa bliye ladan. Kan nou ouver, tou to talan sorti, me tou le yin-yang sa, bon kiksoz sorti, move kiksoz la osi sorti. Larogans, le selfishness, boukou kiksoz kapav vini sorti la, sa. A se moman la, se mo espere labaz, le valer an tan normal ki bann paran mete, li pou ase for pou kalme. Si mo servi sa lakle la, mo ouver bwat a sekre, ki mo pou dekouver? Lor ki? Lor ou? Lor mwa? Ou kone ou done, ou kote, ou pa egois, ou anvi fer bann zenn, ou krwar dan lar, ou krwar dan lakiltir, ou krwar dan linovasion, ou amenn mwa dan le metaver osi. Ki ou dir, ki mo pwin feb? Ki mo pa kone ki. Ki mo pwin feb? Non, vwala, ki ou pwin feb? Ki mo pwin feb? Tou pwin feb, enn pwin for parey sa. Mo pwin feb, parski kan mo pans enn kiksoz, mo refer li toutswit, mo prese. Tre, tre zenn. Tre zenn, tre zenn. E samem ki mo pwin for. E samem bann talan la kontan. Parski nou pa asize, nou pa koze, kan nou panse nou fer, nou regroupe, nou lev telefonn, nou realize. Pwin feb, pwin for, parey. Demin, si zot enn lot talan pou dir koumsa, zot dir, mo zanfan tro pares. Souvan defwa, mo dir, kan zanfan tro pares, parski sa ti bouz mari vit. Zanfan mari intelizan, li mari pares. Sorry, se touzour analiz tou, me siper intelizan, li mari pares. So, li pa bizin bouz boukou li. Parski sa ti, li fini avanse, li fini trouv tou, li pa anvi. Li get tou sa, li fini kone ki bon, ki pa bon, li fini. Se ladan. Me se, nou dir, tou pwin for, pwin feb parey. Dimoun, li trouv li timid, li trouv li mank de konfians. Ok, me se sinpleman, defwa, ena dimoun, dimoun pou mank de konfians, li pa mank de konfians. Parski, anfet, li anvi rekile, parski li kontan exekit bann kiksoz. Sakenn bizin trouv so pozision dan lavi. Zis nou konpran sa, me nou plas sakenn dan so pozision, dan so comfort zone, apre li epanwi, li shine. Me eski sa bann dimoun la trouv zot zot plas dan lasosiete e dan Chinatown Foundation? Ou finn ena enn kaz pou intel, ena enn kaz pou intel? Non, ale, mo pa kone si sa permet. Nou ti enn de zenn talan. Mo kapav reprann enn de lexanp. Ok, mo krwar zot tou kone osi. Nou dekouver enn de talan, se Manish. Ou konn Manish, non? Bon. Manish, li vini, kan li ti vinn dan Chinatown Foundation, nou tou rekonet ki li ti pe vinn donn koudme, enn sel zafer, li pa ti kapav donn nou, alepok, ti ariv Janchini, pa tro koudme ti kapav done, parski li pa ti tro doue, li pa ti kone ki li ete, li ti fer enn sel zafer travay. Tou le levennman, li ti pe swiy sez e lav ver. Pandan 2 mwa, swiy sez, lav ver. Enn sel kou, enn zour ki nou inpresione, nou ti ena konbien, mo krwar, 200, 300 dimoun nou ti ena. Sa vites li lav ver la, li fer nou gagn sok, dir, mama, kouma li kapav bon koumsa? Zame nou trouv enn zenn ki pe vinn donn nou koudme, ki li pa kone ki nou pe fer, li vinn donn koudme, zis lav ver, li fer li avek so leker, li fer bien. Ok? De sa, nou train, nou train, nou train. Si zordi mo dir ou, la pou bann video, nou pe fer video editing, tou bann poster, se Manish ki fer. Li ki design nou poster. Li ki fer tou bann photo editing. Inkrwayab, ou get enn kou sa bann video la, ou dir ou, ou kapav met boukou bann, ou kapav met 10 etidian devan mwa, 10 etidian ki aprann de kote video. Enn Manish ki li pa la, get so travay, li pou fini gagn 8 lor 10, alor ki laba, laplipar de zenn pena. E kouma nou dekouver sa? Kouma nou resi, ha? Me se sinpleman, e le zenn, li ena ke 20 an. Pa ena lekol, devlop ladan. Kan pa ena lekol, dimoun dir, non, computer to pa bon twa. Non, computer to bon twa. Kifer lemond la pou vinn dijitalize. Aret dir computer pa bon, li kapav pa tro lezot, me computer li aprann par limem. Li fini donn li koudme, kouma nou fer editing? Kouma nou fer, nou, laplipar bann zenn? Pena profeser montre nou. YouTube. YouTube, aprann par noumem. Se ke lavandri d'aprann. Se osi nou fer parey, ou aprann par oumem. Tou zafer aprann par noumem. Setadir ou bann kolaborater, inpe dan mond a ou, setadir ki ou pa konn, ou fer enn tutos, kouma bann zenn dir, non, ou get enn tutos. Be ale, mo pa ti konn fashion show. Kouma ou kapav vinn enn leader dan fashion show? Mo pran 100 fashion show dan lemond, mo asize, mo gete. Lekel ou ti pe gete? Paris, Milan, wi, New York, wi, apre Copenhague. Kouma mo riye, toultan mo dir, ziska ler, parski, bon, mo dan Shanghai Fashion Week, mo get so pa devan, parski backstage, toultan nou fer inprim boukou bann papie deryer. Ziska ler mo pa kone sa papie la kouma inprime. Mo plizoumwin get dan bann video kouma li ete, kouma bann papie la, nou devine, nou sey kopie. Ok, nou debrouye, tou bann gran fashion show, nou fer bann gran, me le vre, kouma sa poster la, kouma ti bizin ete, nou pa kone. Me pourtan, mo ladan. Eski ou lorganizasion ena lintansion fer enn fashion show? Bon, se fer. Sa pe fer, pe bon, mo pa tro trouv li. Dernie fwa nou ti fer kot Jane Faye, nou ti amenn bann Miss China. Le premie fwa nou ti fer a Maurice, nou ti amenn 13 Miss China dan Maurice. Nou ti fer sa avek State House e an kolaborasion du minister du Tourisme. Me tou le lane, mo ti amenn bann selebrite. Bon, Covid inn pase, apre Covid, pa. Me sa, setadir pou le 5 an, nou pe atann nou a kelke soz inpe de se stil la. Fasil. Sa se mo proze. Sa se fasil. Sa se mo mazik sa. Mo pa bizin fer zefor gagne, se sa mo proze. Setadir le prodwi Jean-Paul Lam, li deza, Art Fashion Luxury, se mo proze. Dan fashion, li deza enn gaz de sikse. Enn Art Fashion Luxury, se mazik kouma klak enn ledwa, li vini. Dernie kestion, ki mesaz ou pou dir sa nouvel zenerasion ki pe vini, ou pe donn zot lekle de la Chinatown Foundation? Ki mesaz ou pou dir bannla? Sirman ou fini dir li, me enn lot mesaz. Non, ki sa pe dir zot? Le talan ena li. Zot ena boukou talan, zot ena boukou ladan. Se enn sel zafer ki bizin la, se consistency. Konsistan. Ok, mo panse mwa, se tre konsistan. Mo kapav finn tous diferan prodwi, diferan sekter, me mo konsistan dan mo lapros. Mo konsistan, mo res toultan, ninport ki prodwi, mem kan mo vinn dan NGO, mo fer NGO vinn art, fashion and luxury. Mo NGO tre, tre, tre art and fashion, nou tre o nivo par rapor a lezot NGO. Mo art, fashion, luxury la, se pa sa domenn la, sa, se dan leker sa. To expectation, toultan, to gard li high. Ok? Me mo redir, the consistency dan tou bann apros, nou bizin reste. To kapav sanz ninport ki filier, the winning spirit, the consistency, deki nou anvi enn kiksoz, ti zafer ou anvi fer, ou bizin kapav resi fer. Ok? E ki valer intim ou ti a voudre donn zot, transfer, partaz avek zot? Se sa. Ki valer ki ou ena le pli for, le pli, kouma mo dir li sa? Le pli for, samem ou pier de esofman sa, samem ou pier, ou ti anvi pas avek bann la. E souvan defwa, anfet, seki mo'nn realize, avek tou sa lexperyans a Lil Moris la, mo'nn realize ena boukou zenn, ena boukou talan, ok? Nou gagn enn ti problem, se nou gagn problem de sosiete. Ki fer bann zenn la, kan zot aletranze, ler zot kapav shine, zot kapav debrouye, zot kapav be who they are. Ki fer isi zot pa kapav? Se le mem zan. Mo donn enn exanp. Bon, mo koz lor mwa, je vais tarn inpe boukou lor mwa. Se pa zis enn azar, me mo ti frer. Mo ti frer an Frans, a 35 an, innovation mondiale de la santé, kas rekord du monde, fer le cancer du sein. Mo ti frer, enn lot Morisien ankor. Ok? Nou ena ankor, mo ena de kouzin, mo ena de kouzin, enn lot la ankor, di le kote piano, nimero 1 mondial. Ok? Nou ena boukou plis talan lor la. Me kan nou aletranze, nou shine. Kan isi, li pa shine, ki fer? La question se pose. La kestion, mo dekouver enn zafer ki ena, e si nou kapav gard sa dan latet, li kapav sanz boukou kiksoz. Ok? Ti ariv enn fwa, ena boukou bann gran personn otour de mwa, dir mwa, "Jean-Paul, me kouma sa se fer otour de twa, ena tou sa bann talan la?" Mo riye. Mo kas gran riye, dir, "Non, Jean-Paul, mo bien anvi kone ki fer otour de twa, ki fer to bien antoure ar bann zenn talan." Mo dir, "Ou kone ki le pwin feb a Lil Moris?" Boukou bann patron, boukou bann lider, zot gagn sa pwin feb la. Toultan kan zot ena kiksoz pou demande, zot demann mem personn. Dan komite etidyan, demann sa dimoun la, sa. Kan to ena problem, demann sa dimoun la. Toultan zot demann mem personn, e pandan 50 an, dimoun la donn twa mem repons. To demann mem kestion. Toultan to gagn problem, to demann sa dimoun la, e li toultan donn twa mem repons, parski mem dimoun to demande. Me ki fer to pa demann dimoun, ninport ki ou trouve dan lari, demann dimoun dan lari, ekout so repons. Petet aplik sa repons li pou dir la, sey enn kout seki li pe dir twa la, petet li pou kapav amenn enn diferans. Toultan nou demann mem dimoun, to gagn mem repons, to fer mem zafer. E ou fer diferaman. Fer diferaman. E toultan, enn lexanp bien, bien, me sek nou pe trouv boukou bann ti nouvote pe vini. A lepok, ou pou demann inpe bann dimoun, zot pou dir, "Non, le manze la, toultan Moris, toultan nou koumsa." Oh, le pli gran challenge mo gagne kan mo retourn Moris, sa sete, kan mo vini, zot tou pou dir mwa, "Jean-Paul, aret reve. Deor ti koumsa, pa Moris. Moris, nou toultan koumsa." Koumsa pa? Toultan nou koumsa, Moris. Moris sa, li koumsa, to pa konpran sistem la. Moris sa, li koumsa, koumsa. Toultan mo dir, "Me merd, me ki sesi mo ena deor aprann, non?" Mo papa ti ena enn magazin. Mo dir, "Si bizin sanz so magazin, li, toultan li pou koumsa mem la." Me toultan nou koumsa mem, nou dakor, toultan nou koumsa mem, e toultan nou pou res koumsa mem. E toultan mo redir, nou redir enn ti kout la, zordi, ou kone, mo ti la, le kote de la politik, dimoun dir koumsa, Moris nou tre kominal. Toultan mo redir sa parol la, mo pa dakor lor la, mo redir, parski mo trouv tou bann zenn nou pa kominal ditou. E aret dir Moris nou kominal, kan nou dir sa, nou dakor lor la. Zis dir non, Moris nou pa kominal. E li pa kominal, kan nou avek bann zenn nou pa kominal. Fode pa to met sa dan moman kle pou enn eleksion, nou panse nou kominal, nou panse. Me non, zis viv li san kominal. Parski nou repet bann zafer, nou met sa negativite dan nou latet, nou krwar sa. Mwa, sinpleman, seki mo fer, mo pa krwar sa, mo zis dir mo anvi viv mo lavi. Mo viv lavi la, avek boukou de kreativite, avek boukou de pasion, avek boukou d'ouvertir. Koumsa mem nou fer. Donk, ou valer le pli intim, se viv la pasion, realize vos rêves, me diferaman. Mo kapav rezim li koumsa? Non, pa bizin diferaman, se anfet, zis viv zot rev, viv zot pasion, zis avek bon leker fer tou. To trouve? Mo krwar enn de bann lexanp mo fer, zot kapav demann tou bann koleg ladan, sinpleman avek la naivte, nou kapav fer boukou zoli kiksoz. E alor ki boukou gran dimoun dir, fode pa et naif. Bizin konn protez twa dan lavi. Ala li la, erer pou fer, protez twa dan lavi, kan to protez twa, to vinn egois. Kan to egois, kan to protez twa, to get dimoun la, e mo bien protez mwa. E ki mo gagne avan? Protez twa, to vinn egois, apre to pa gagn nanye, personn pa donn twa to sans dan lavi. Zis fer leker. Tonton, ena enn kiksoz, tonton, mo kapav donn twa enn koudme, mo ti anvi, ki to pe fer, me mo pe fer, mo pe vann enn bubble tea, to anvi join, be, ou pa kone ki, mo donn ou enn ver kado, to enn ti ver, mo donn ou enn ver. Nou partaz. Naivte, partaz, ou gete, ou grandi boukou. Se lefet nou tro proteze, sakenn res dan so kwin, sakenn gagn per, sakenn ti krwar li koumsa, li koumsa, koumsa. Divide, zot tou divize, e nanye pa marse. E mwa, ki mo fer, tou bann kamarad, nou marye, nou fer, nou dir nou anvi, ki sa anvi fer? To ti anvi fer sa, be nou tou, e nou tou donn li koudme la. Nou fer sa pou li. E de la, nou gagn enn tipe problem, me nou tou donn li koudme, li grandi. Sakenn donn so kamarad koudme. E nou arive zordi, se ke par sa, se avek sa leker ouver la. E alor ki lemond, e Shared Future, e sa lemond la, kot sakenn tir li de kote, de Covid, sa pei tir li de so kote. Me si nou kontign koumsa, sa mem ki pou rate. Mo demann zot tou zis ouver leker, partaze, ok? E defwa nou pou stumble, nou pou tonbe ladan, me sinpleman si kan nou leker ouver, mem si nou tonbe, mem si nou soufer, nou pa pou santi dimal. Parski nou pou debout avek enn sourir, nou dir, "E, nou anvi reseye." Me si nou leker ferme, kan nou tonbe, nou pou dir, "Merd, nou pa kontan, nou pou agase, nou anvi kogne, nou anvi tir vanzans, nou anvi fer zafer." Me la, li pa bon. Les leker la ouver. E kan leker ouver la, e sa mem pli bon fason ki ou kapav gagn ta kamarad, ou kapav gagn boukou prosper, se avek leker ouver. Kifer? Parski lemond, boukou dimoun ale, ale, nepli ena leker ouver. Pou diferansie swa mem ladan. E si to kapav natirelman koumsa, to pa bizin diferansie ou, lefet ki ou onet ladan, ou fini diferansie. Jean-Paul Lam, mersi boukou. Mo linpresion ou'nn ouver ou leker zordi, hein. Mo'nn ouver mo leker. Me mo touzour, toultan mo koze avek mo leker e toultan mo travay avek mo leker. Sa mem, se mwa. Mersi boukou. Mersi a ou.